Nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Aŋot kɛn kɔn wee rɛy ruac dan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ɛ ji̱ ram mɛ jadid kä Nuer Online TV channel. Kɛn kɔn wee rɛy ruac mɛ dee jiök ni wä ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä ku subscribe kä Nuer Online TV. Kɛ ɣöö bi lɛt in kɔn ba nuŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan in pay kɛ lath rɛc. Gua̱a̱th mɛ lɛr banɛ lat, ca lat ni ɣöö ca Kuäär Agwelek ni Johnson Olony ca jɛ kuany la senior officer. Jɛn ji̱ ram dan ca kuany la senior officer ɛ Salva Kiir Mayardit kä South Sudan People Defense Force, ko ba jɛ ram dan bikɛ bo̱th. Kɛnɛ ram kɛl dɔ̱diɛn mɛn ca kuany ala deputy kiɛ kuäärɛ rɛwdɛ, ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn ko bi lɛrɛ mɛ bi kulɛ cop guäthni tin go̱r kɔn kɛn wä dee kɛ wä thi̱n. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ban lɛ dan ca lat ban jɛ cu liŋ kɛɛl gua̱a̱th mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ Johnson Olony cɛ jɛ kuny, cɛ jɛ moc kɛ gua̱a̱th. Gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ kuɛn ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ni ɣöö ci kuäär ni Kiir Mayardit cɛ Johnson Olony kä Agwelek cɛ jɛ kuany ala kuäär dee ni mɛn nhiam kiɛ kuäär di̱t ni jɛn kä South Sudan People Defense Force kiɛ SSPDF, kä guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ram kɛl dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ Thomas Mabor Dhɔl, jɛ ram dan la kuäär rɛwdɛ kiɛ deputy chairman mɛn guur Johnson Olony kä dee ni South Sudan People Defense Force ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ca nɛy kɔ̱kiɛn bä ti ŋuan bä ca kɛ lɛn moc kɛ gua̱th bä Salva Kiir Mayardit, lo̱c cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ woc. Kɛ kɔr kä mëë ci ram dan ɛn la kuäär kiɛ yaw yawɛ, mëë cɛ jiɛɛn rɛy kumɛ kä mɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kä cɛ wä kä kuäär ni Doctor Riek Machar Teny kä SPLM-IO cɛ gua̱a̱dɛ cɛ jɛ moc kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ dee jiök ni wä ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛ ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye.